Седой Кавказ, прошедшие войны ӕмӕ Аврора-йы автор Канта Ибрагимов ӕрцыд республикӕмӕ. Цӕцӕны республикӕйы адӕмон фыссӕг, ӕхсӕнадон кусӕг архайдта сфӕлдыстадон изӕры. Националон наукон чиныгдоны сӕмбырд сты фысджытӕ Кӕсӕг-Балхъар, Белгороды облӕст ӕмӕ ӕндӕр бынӕттӕй. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг Канта Ибрагимов райдыдта 38 азы йыл куы цыд, уӕд. Дыууын азмӕ ныффыста фараст уацмысы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, сфӕлдыстадон изӕр сарӕзтой проект «Кавказский литературный клуб»-ы фӕлгӕты. Цӕмӕн кӕнӕм мах ахӕм фембӕлдтытӕ, цӕмӕй нӕ адӕмтӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр уой ӕмӕ цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕрӕдзи ныхас ӕмбарой, уый тыххӕй. Стӕй дыууӕ литературӕйы, ӕртӕ республикӕйы Кавказы литературӕтӕ кӕрӕдзимӕ баст кой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ литературӕ фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕнис, иумӕйаг литературӕ, нӕ Уӕрӕсейы литературӕ, ӕмӕ уый дӕр хорз хъуыддаг у. Стӕй сӕйраджы сӕйрагдӕр та, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон арӕзт цӕуынц, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр уӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хорз цӕстӕй кӕсӕм, цӕмӕй хӕларӕй цӕрӕм, уый тыххӕй.